арыллар. Тупсаҕайдык туттан олоруу сыла Таатта улууһугар бэрт тэрээһиннээхтик түмүктэннэ. Нэһилиэк аайы өрө тардыныы, тупсарыныы үлэтэ үгүстүк ыытылынна. Игидэй нэһилиэгэ бэйэтин бөлөҕөр иккис миэстэни ылбыта, бу түмсүүлээх үлэ биир ситиһиитэ буолар. Нэһилиэк киин уулуссата күн бүгүн кэлбит ыалдьыттары бу түөлбэҕэ олорон ааспыт ытык дьоннорун сырдык мөссүөннэринэн киэркэйэ көрсөр. Бу өссө 2012 сылтан оскуола үөрэнээччилэрэ кыттыылаах көрдүүр үлэттэн саҕаламмыта. Ол барыта күн бүгүн силигэ ситэн, эбии харысхалларынан байытыллан турар. Маны сэргэ уоттаах сэрии хорсун буойуттара олоро сылдьыбыт дьиэлэригэр өйдөбүнньүк бэлиэ турбута. Оскуола бастыҥ үөрэнээччитэ, армияҕа ытык иэһин толоро сылдьан суорума суолламмыт Нажим Нестеров аатын сквер саҥалыы күрүөлэммитэ. Нэһилиэк олохтоохторун күүһүнэн үгүс үлэ ыытылынна диэн баһылык Руслан Захаров кэпсиир. Тупсаҕайдык туттан олоруу ыһылыгар биһиги үлэбитин хубуотунньуктан хаалааппыт. Эрдэ маһын кэрдэммит, анал киһи кэпсэтэммит таххан маһын кэрдэн бэлэмнээбитэ. Уонна анал тыраахтарынан трелевкалаппыппыт. Сыһыыга киллэттэрэн бэлэмнэтэн бараммыт, МТЗ маркалаах тыраахтардарга диэммит субуотунньук күрэхтэһии тэрийбиппит. Ону урукку өттүгэр механизатордарынан хопхуос саҕаттан үлэлээбит дьоннор кыттаннар олох уруккуларын санааннар үөрүү-көтүү буолбуппут. Манна 18 устуука МТЗ маркалаах тыраахтар кыттыыны ылбыта. Хаамай аҕа саастаахпыт 74 сааһыгар барбыт кырдьаҕас механизатор Захаров Роман Гаврильевич кыттыыны ылбыта. Уонна дьэ призовой фондатын манна бюджеттэн олохтооммут анаабыппыт. Үрдээх элбэх хамсааһын күүстээх хамсааһын буолбута иннэ. Күн аҥаара биһи ыалай күҥҥэ расчеттаабыт, аахпыт-суоттаабыт маспыт күн аҥаарынан таһыллан хаалбыта. Дьэкэдьиктааны күүрээннээх шесть субботник буолан ааста. Тоҕо диэтэхэ, бу өтөрүнэн буолбатах. Мин өйдүүрбүнэн, бэстилиэнэй маннык субботник Бөлөрүүстэргэ 79 сыллаахха мин механик эрдэхпинэ, онно Мээнди күлүттэн эмиэ старт бэриллэн, күргүөмнээх үлэ маннык мас таһыытыгар буолбута наһаа үчүгэй этэ. Ол онтуйбун бүгүн күҥҥэ бу өйдөөн көрдөххө, кырдьык даҕаны бу сүүрбэ тыраахтар тахсан бүгүн бу үөрдээх элбэх маһы наһаа үчүгэйдик тэрээһиннээхтик үлэлээн-хамсаан бу эрдэ бүтэрдибит 381 мас киирдэ диэн буолар. Ол маспытын, киллэрбит маспытын дьаһалта пилораматынан пилорамалаан хаптаһын оҥороммут, ыалларбытыгар күрүөтэ оҥостун диэммит стимуллааммыт төрдөн биирдии ыалга төрдөннүү миэтэрэ уһуннаах хаптаһыны түҥэппиппит. Тупсаҕайдык туттан олоруу сылыгар анаан эмиэ Эргэ этэргэ дылы быраҕыллыбыт уһаайбалар бааллар этэ. Олору бесхознай диэххэ наада. Олору уотунньугунан нэһилиэк эр дьоннорун мунньаммыт икки объект, икки уһаайба иһигэр уопсайа 11 объегы көтүрдүбүт. Уонна улахан эргэ кулууппутун, эмиэ аварийнай астаниялаах кулууппутун көтүрбүппүт. Ол оннугар сирин тэҥнээммит, планировкаламмыт, эбии буор кутан тэҥнээн Билигин искибиэр оҥоһуллуохтаах. Тыа хаһаайыстыбаттан дьарыктанар нэһилиэктэр икки ардыларыгар ыытыллыбыт күрэх түмүгүнэн Ил Дархан үс мөлүйүөннээх граныттан нэһилиэк суолун-ииһин көннөрөргө, хоммут ууну-хаары аһардарга, тиэйии-таһыы үлэтигэр көмөлөөх буоллун диэн ДТ-трактор ылыммыттар. Ыарахан уйуктаах техниканы Вячеслав Гавышев көрөн-истэн үлэлэтиэҕэ. Тоҕуоннаах мотуордаах Ну бу билигин маннык эттуон биэстэргэ аһаамы күстээх мотуор дэнэр. Мантан моторда баалар да ол мөттөх балааччылар. Бу уонна коробката специально бульдозерга оҥоһулаах. Инньэнэн туох бытаардардаах кадамаситал диэн тугун скороһын пониженайдыыр курдук буолар. Бэйэтинэн была кыайбат буору. Дэриэбинэбит иһигэр Дэбдиргэҕэ суол оҥоруохтаах. Онно уулар игин онно манна хааттарбыт сирдэрин аарарга уонна ходуһаларбытыгар дулха астараммыт эбии иһири оҥоруохтаахпыт, талаҕы игин тоҕото астаран эбии ходуһа таһаара сатыахтаахпыт, ходуһа тиийбэт диэн. Бу курдук сыл устата ыытыллыбыт үлэ кэлэр да кэмнэргэ салҕанан барыа, дьон-сэргэ олорор түөлбэтэ куруук тупсаҕай, чэнчис буоларыгар былааннар да үгүстэр. Нэһилиэкпит алаас сир буолан уу хонор, ханна даҕаны барар сирэ суох буолан. Осуну хоолга эрэйдэнэбит диэххэ наада. Онно хоолбутун оҥоруутугар сыл аайы кырата биирдии мөлүйүөнү туохтан республикаттан кэлэр комплекснай развитиеҕа кэлэр Ил Дархан аныыр хаччытын этэргэ дылы хоолга угабыт. Сыл аайы биирдии балтараалыы километр суолу оҥостобут. Быйыл буоллаҕына эбэммит 2 километр оҥордубут. Уопсай суммата 1 328 000 буолла. 328 тыһыынчаны бу суол министиэристибэтэ хас нэһилиэнньэлээх пуун аайы тэҥник үллэрэн үллэрбиттэрэ. Ол ону эбиискэ гынаммыт 2 километргэ уһаты тардаммыт. Бу бэйэбит уолаттарбыт чааһынай уолаттар үлэлээтилэр. Нэһилиэкпит АТО-сынан сүрдээҕин диэн туруу үлэһит дьонунан биллэр республикаҕа тиийэ. Биһи инники былааннарбытыгар хаамай сүрүн кыһалҕабыт диэн билигин оскуолата суох олоробут. Оскуолабыт 2015 сыллаахха аварийнай буолан полностью хабыллыбыта. Икки этээстээх улахан оскуолабыт. Билигин кыралаан сноска бара турар. Онон 2017 сылтан биһиги оскуолабыт тутуута хаҕаланыа диэн эрэллээхпит. Хаамай оттон тыын боппуруоспут ити оскуола буолар. Ону кытта тэҥҥэ квартальнай котельнай киирэрэ былааннанар. Ыһыйа инник үлэлэр барыахтара. Онно уоппут көспүт өттүгэр эмиэ эрэйи көрөбүт. Уоппут сайыҥҥы өттүгэр күстээх тыалга, этэргэ дылы дьоҥҥо-сэргэҕэ, сүөһүгэ, аска даҕаны кутталы үөскэтэр. Онон аныгылыы СИП закрытай этэргэ дылы изоляционнай проводка уларытар былааннаахпыт. Кэнники сылларга техника дэлэйэн уматык.